Ng'ina yane egoika. Naikire ntebi rende. Waa, kero ebinto biasimaeriri biasimaeriri. Aro. Yaani waa, kero inche yaani inde naye riraika, nomaete lakini omogoko. Mama okorigereria naigwe goseka. Yaya bono ekoomereri, ntagete ekoomereri, ekero ninche yaani style ng'igwete, yaani chinsase gati. Bono, omino noro. Ee akareire lakini bono tintameti rende gochia ase Waa, inche naende omanyete ki nachire igaa onde atandochi, waa igo bono naki eng'ana eria omanyete nero nacha nkoborie, otaraira. Omanyete amang'ana na amange gwantebirie, bono ng'ana ki? Bono, omanyete saii noche buna ebituma bitambete, inche ntagete ngochande, saii goika minto na egeka. Inchuo aye toete gochia, nimbwate eplan. Naende gochia arari. Yaya, noroche buna tore iga iga, yaani ntagete togende ase tokogoka ake, yaani tore tore na oboremo, noroche nonya naye. Gochiararia abwo na inche emanye. Inche emaete oo. Nkai na inche imanye. Ase getare smart yaani kere ore ororo, koigwete handsome, omanyete yaani okogoka. Mpaka cute taiyo. Waa gaki, bono, riria kwarenge kogenda ng'a tata ngachia kobugia omorwori naye otarigereria maega. Riria omanyete twarenge na moisiko ominto bono tingonyara korigereria Omorwori maega. nare kobugia ng'a oro naye buga kware koigwa. Yaya ntoba ngetakorora narigereria maega nere arigereria. Bono, ntagete mambia chinsa chiria okoenda etundubari. Tundubari bono intwe siku hizi rende mama atari gotiga twende gotora chae. Ng'ai bono gaki ndakonyora eng'ina rende, nkora iga, genda saa hii imokia omotungi oche roche. Manya igoro ntwachiete roche, naende manya embura njatwete botuko bono ninyare, tingonyara kong'aina mama aba. Bono abwo egento orakore, narore gokomotebia ogende ochie kogora engori ya eng'ombe, baas, kore eplan eywo Bono iga aria, ma rero gaki bono iga. Inche ngogochorera aye ng'a Ntebi ororoba, rende, iga aria motebie, eng'ombe yakominyokire ero bobe. Bono eplan obwate otagete onye yaani riria ogochia kong'usa, naye gwatoka bwomete mma. Kwarorire? Motebie omosani ogo nare mwasomete nere, omanyete ngogotebia ng'ina, omosani ogo nare mwasomete nere omanyete ebinto biria chiombe chikobekerwa kero ere iga omanyete, tegokong'usa mono. Motebie akoe ebesa bono ochie kogora agere ngotebie. Bono omanyete ngete mama rende narike omonto okorisia chiombe, bono gaki inche nanyare kong'a aro. Eplan eyio ero nkiria yarenge. Lakini bono ndiri mama bono ntobwati rende omonto ogokora egasi. Bono aye rende togokorora nonya ninsa iga. Inse yaya inche baba inche iga iga Bwango, seito bwango, aa bwango. inche inche yaya. Naende naende omanyete ntori konyara kong'usa ng'a twe twechafue gose. Aa inche nagokanirie inse iga yaya, bono aye gaki bono aye tokora chinsiaga echi, kera egento kere Echi inse iga. bono, echi noroche echi, Eh. chiani nchiria chikoba the green. Aa kende ngegontebia the green inse iga inche yaya, inche inche iga iga. Aye ng'ina lakini nomanyete style ngwanchete. Kwanya korora omwana riria agorire rinanasi, arimena, oroma. Nomanyete lakini nare kogokorera riria tore esukuru. Ee ning'inyorete. Emesie nkogorire eya thirty naende tori kombutorerana, lakini gaki naye tori muya iga gaki. Lakini omanyete bono riria tinarenge na abasani bane. Eng'ina, ngotebie buya iga, ebinto biaito na ebiaito tiga konya gosea. Tingwabo nonde rende. Baas bono aye, aye plan nimbwate ero gaki noche yaani bono naye bakoanche. Ndaire ndemanye. Ndaete bono, plan yane ase ayio ere iga buna toisa gosoka, gochia maate igaa, naende ntori kogenda na magoro, aye gochia arari. Kwani inki togochiera endege? Plan inche ebinto biane ebikoba yaani clear, kera ensa. Aye bono egento orakore, nokong'igwera, keria nagotebirie, notore Nakora. nayo na, Nayo gose bono gaki, Ee. emesiaro naende inche ndakomente, yaani yoka, Naria okorigwoka. emesi, Ee. ebisukari, Kera egento nomaete pi. gose? Kora bo. Bono lakini bono tiga nakoboria, saii bono aye chinsa echi iga oroche nirenga, nchake korwa minto, naende manye ninche ninche nkorosia apa kera egento. Baba mbuya ogoteba lakini nomanyete buna naye inche obete. Ni aro ngete nagwanchete gontebia onde taiyo ogontebia, ngete naye Baas, bweka. bono kulingana na estyle obete aye, amang'ana ngogotebia, kera egento nkiria, sawa sawa. Naye kwararigereria rimo, omonto oyo ng'anchete kera anteire iga, ndaigwera nki kerabe. Tindi gokana gokoigwera, lakini inche gokobwatia yaya, inche aro yaya. Tari okombwatia. Abwo ase togochia gaki mama noe arakaraire. Bono abwo onye karaire, ng'aki oroche bono okoenda okomotebia iga, saii iga, nkoenda ndete echumbi, na ebinto binde bionsi pi, obosie, obosie kwanza gose mwateba na obwa eduka mogotumeka, okomotebia bono nkoenda ngore ebinto bionsi pi saii tori gochia kontoma next. Okomotang'anera obonko. Noroche mama egento are, siku hizi tingomanya nki mama akare, inche timomanyeti bono siku hizi oranyore agontang'anera, siku hizi akare gontang'anera ebirengeri biane nonye Obongo inche. obo na obonyise noche buna oboroche bore aa, obo na obonyise, eidea bwarure, ere yaani ere niya. Bono Naye inche, bweka oranyiange. inche bono inche tiga ngotebie bono inche amang'ana ago achakire gonsinya. Naki naende kwang'ea tata. Bono aye otete twende boni, kwanza tokora inche na omokia tokora Nagotebia ganyake. mbwango bwango, Aa. togoika aria ntori gotenena kwairanire Yaya, gocha bo saii. igo bono emesi eria kwarenge kong'aina nere eywo otete inche yaya inche Riria yaya. emesi ndiri twarenge esukuru, saii ntagete kore ebinto bikororekana, chiproject chioka chioka. Manya inche bado inche tinakora sukuru. Esukuru bono Lakini esukuru ndorochi ne- bono inche na omokia inche yaya esukuru inche nere timanya okonya gotwarire kobwata. ekasore eng'ina yane omanyete obwanchani oboetaneti kende Aa gionsi. inche bono aye ase ekeire. Inche ekero ntigane naenda nakora egasi nyomba nkore gaki ngocha koba omonene ekero Karati gake, nakore gosoma, karati gake, omaye kong'ira. karati gake. Igo mbere igaa, oende okore ebinto mino okore. Aa inche tindi goteba igo, inche aye orantiga kwanza, mpaka ninkora mpaka amasomo, alafu omaye kong'ira, ngetae gwakorire omanyete bono otete kong'aina inche yaya. Nabo togotumeka amasomo aria ane, inche omanyete ki nabwate, Yaya, aya rigereria, boka rigereria, aa. rigereria, rigereria, aria mbwate. Naro togotumeka. Aa, inche bono omanyete igo kingochi gotumia aya ago, ogochi gonchaya mono, bono na inche tiga ng'ende Nki nsome, ngogochaera nyore aya omonto ane. ng'a rinene ase riane naende ngochaye. Inche bono Naki? inche aye nagokani, bono aye genda gochia abwo, onyore nonya bochaberi bono Aye ere gaki nare morabere korini gaki nere, baka egari, yaani alafu nkorini nkonyora igo ogotara, nakorangeria omonto bwa epikipiki, yakoira baka seino, sai noroche bono ebinto ogonkorera. Inche nagokaniri pi, bono aye genda origie nonya bochaberi, onde bwensi oria orakoboe. Morabera nere, alafu koa ko kingokina, omaye gocha. Inche esiboni iga inche yaya, inche Ekobia tiga riane ngende. nakoete kwanza ng'ai ere. Nkwane naende nkoretere aro korwa nyomba, nimbwate kera Eri egento tari ntaete kiao. onyendetere, yaya ngotaka yanya gokorokia yaani Sawa maeti bono, inche tinakana, lakini bono inche tiga ng'ende, aya amang'ana ago, karayatware igo. Bono egento ogokora aye, moche buna okoenda iga. Tiga ng'ende ng'ete geita moino, ogocha gocha moino buna omonto ogosokia eng'ombe gochia isiko, Inche onyisibe inse abwo. nagokaniri, inche amang'ana ao inche nagokaniri yaya, aye bono aa, labda orore amatuko agocha korwa gochia mosio, tari saii, saii inche yaya. Nabo goakana igo pi. Pi inche nakanire pi. Nimbwate eplan ende. Inche tintageti inche plan chiago, inche inche yaya, inche bono inche chiandure moyo pi, bono inche tiga ng'ende, tochie toumerane aye. Nabo bono inche egento ndagotebie kerokio, egasi mino ndache nkore, ekero nakonyora. Bokong'u mboyo, onye mama karakorike, Ase gwateba bono mobwate inche abanto abanyi bogokama, Eh. inche omanyete ogokama korokwo na emamba, Eh. eki nomaete. Lakini o- bono inche timeti bono aye oche oteme buna ogokora, lakini nocha minto, inche tingokwana naye, ase eng'encho naroteire orang'a ribaga, inche narasoma buna aye Tokong'inyeria gwasoma. ase abanto, tokong'i Banto ki, inche tinteti inche komanya, Monto bono abanto takomanya. ninki. Bono abanto mbare ase tore intwe. Kwanza ekero ndigerereti iga, karante yango buna nde smart. Karante ya yaani tombisa kende. Ati nokobisa aye Naende smart. ntebi. Smart pi. Aye bono tiga, yaani mosio ng'ina ng'eni, risase isase iga, nomanyete ebinto biria yaani ebiya. Bono Lakini aye. bono aye nakonyora otete kong'ubera, inche tiga nagenda kwanza. Gaki ngocha gokora amasomo ane, ninche nkorigia, ninche bweka bono ngokorigia tari ogochia kondigia, kwaigure? Bono Bono inche rende. nachire aya inche bono inche mang'ana aa. Karang'a rende richibu riomoerio aye ogende, ase Richibu ritaiyo. ki rende? Nabo ngocha rituko rinde, ng'a richibu riomoerio. Richibu ki otete ngotebie? Igo bono, kang'ina ndioko. Nagotebi mpaka ekero kaa nakore esukuru, eri nari richibu mbwate, machibu ande goetania abwo no. Bono abwo inche egento ndagotebi, esukuru gaki nkwarenge omanyete omonto nabo oraike esukuru, abanto bange aa nobamaete nabo otakore esukuru eye. Aa inche bono aye inche lasima nkore, aye tigara abwo na amang'ana Nkwarora onsi nkwa pi inche nachire. nkwarora ebinto biabeire ogancha? Aa inche tinteti. Nkwarora? Inche tinteti inche nachire, aye bono Inche tari genda ng'a ntaete mino ma nkogenge gose ng'a gose ki. Mh nakoigure esore, lakini bono inche tiga ng'ende, kae ekero kaa nakore, ninche nkorigia inche bweka, bono aye genda. Yaani nonyorete buna nare gokoimokeria baka amache Ah, korwa bono roche baka aye inche mino. nachire. Yaani Amang'ana ao, ah, ah. yaani ngoikeria baka mino, tindi gogotweka nagosugunaneria. Aye bera abwo inche nachire. Bono, igo ngotebie, Ah, inche kende maambi, maambi, igwo, ekwenda bono, ebaba. Action.